Magamung den su Rasulullah, minaplis sa galebekan lu kani Khadijah. Na ya pidtalu ni Khadijah, tig i Maisarah, sipati ka bu a si Muhammad. Kagina entu a pena na bagaplis da manga kertas. Mana ka bagaplis saguna aren biodata. Pidsan bu apia biodata subla i kalebut nin. Su Rasulullah minaplay i bangingidsa entain si Muhammad. Na ya natalu, maya namba a mama si Muhammad a ya nin ngala kaped na Amin. Ngin i pidtalu a Amin? Kasaligan. Na ngin i pidtalu? Maisarah, tig i Khadijah, ndagang kanu nama kani Muhammad, ugaid na sipati ka. Guna silan pendagang, pakaiganan ta na tudtul na nakauma, nakambalingan den silan. Tig u Khadijah, Maisarah, ngin i nasipat nengka tig nin sa kani Muhammad? Tig i Khadijah, madakel i nailay ku ki Muhammad a di magaga na kaped a mama. Ka isa tig nin a nailay ku lun na di tig nin kayawan. Ka apia endaw tig nin pebpawang si Muhammad na pebpayungan sekanin na gabun. Nakadtatawa sa nakanggemen-gemen su Khadijah. Tig nin, ngin i ikadua? Belalakaw kami tig nin Khadijah, aren tig nin manga lawas a ig a lagunan den i kinailat nin. Guna tig nin bagukit si Muhammad a enduken ka sinemeput su manga anu geteren tig nin minilat. Pakanggemen-gemen bun su Khadijah. Tig nin, ngin pan i kaped? Khadijah, di den magaga na kaped a mama. Manga kayu tig nin na minggupas den ka nauget den minatay. Guna bagukit si Muhammad tig nin na minetu tig nin su manga pangan nin. Tig nin, ngin pan i ped Maisarah? Kagina pembuatan den a lilini su Khadijah. Na ngin i nadtalu? Ya ku tig nin nagaipan Khadijah, guna ka ipembaba na su senang na luy na ya ustu na sia su gabun, sia su alung-alung ku talikuran ni Muhammad. Na ya ku kagaipan na endaw tig nin pebpawang, endaw bagebun tig nin su senang na lu ba pebpawang su alung-alung ni Muhammad. Pedsulang tig nin sa senang. Na tig nin, ngin pan? Guna tig nin baguli Khadijah, guna pedsilung si Muhammad, sapun a kayu i sinilungan nin. Aden walu kataw manga ulama a manga matua, nakaengag sa Zabur, Taurat, Injil, guna silan makauma, nailay nilan si Muhammad a pedsilung, mibelen silan, ka ya nilan nadtalu, Allahu Akbar, saben-sabenal da pakasilung sa namba a kayu, ya tabia pembaluy den a Nabi. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilay nu i kapia nin. Manaut pan sekanin ka di ta den ipunluy sa kinambatay una. Kagina endaw i kinaliu nu Rasulullah na mimbuat i sigay. Migkalinawag su dunya, sa mana kalinawag a ika-15 na sebang. Guna makineg u manga Yahudi a pidpawangan nilan si Aminah. Ka ya san ba makagay pamatag magingay si Aminah na di nin magedam i maugat su wata. Guna penggemaw si Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da buyugu si Aminah. Taman sa da kawin a bagel, pidpawangan u manga Yahudi, ka nagaipan nilan, in-interview nilan si Aminah, na endaw i ga-interview nilan ipedsulat ilan pamagayas, kagina ipeg-compare ilan lu kanu kitab ilan. Nginan, nan den ba a nabi i mauli a mbuat, ka amengka si Muhammad i nabi, ka lu tanan salkanin su pilatas a pembatan a wata a mama, manaut pan su nabi bagimatayan. Kangge nan pun i kagemaw bagitungen sa matay. Guna nilan ibagidsa Aminah kinagemaw na nia ba, ngin i buntal nin? A tig i Aminah na kagemaw den mun matag. Ka da dtawan u Aminah, ya kanegel kinagemaw ni Muhammad a pedsugyur den sekanin. Pedsugyur den sa kinagemaw nin. Sia sa lekita si Muhammad a penggemaw pun na pedsugyur. Sia sa lekita pembungaw den na di pun semugyur. Ngintu, ka ya marakel sa lekitanu saguna i di pedsambayang, kagina da pakadamangan nami a da'wah sia ku manga kamal tanu, enduken, madakel i matun ka saguna a kamal, tabia makasapu, tabia ya nin pagagaga papedsambayang su manga empleyado, apia sekanin na kamal na di pedsambayang. Ginawa nu kapinasya ku nu. Pakairan ta kapakasian ta. Ya nin na sa kambing. Nu i katawan nu ngin i kadakel a kambing a pedtuganul nin? 1300 sa da tanan iket nin. Ya nin sukay na sakabasu bu a gatas. Ini kapero na sukay nin ka sakabasu a gatas. Endaw bagiga su kambing, lu bun bagiga si Muhammad. Tig u bapa nin a si Abu Talib, "Muhammad, sia ka ruman iga sa walay." Kagina ya den sa mana na katuganul lun na su bapa nin a si Abu Talib, ka endaw pan i kinagemaw nu Rasulullah, pedtikang pegkasia, ya nakatuganul lun na su apu nin a si Abdul Muttalib. Na da pinadaya ni Abdul Muttalib kanu manga wata, ya tabia su apu nin a si Muhammad. Mayan si Abdul Muttalib, da pakatika bagubay, ya tabia si Muhammad. Da tawagen ni Abdul Muttalib, ya tabia si Muhammad. Taman sa si Abdul Muttalib i minedtu lun, guna nin makineg, ginemaw den su apu nengka. Kagina minatay den si Abdullah a ama ni Muhammad, ya nadtalu ni Abdul Muttalib, na apia benal i ginawa nin, nan tig nin a wata ku, bedtuan ku tig nin sa ya nin ngala na si Muhammad. Main dua tudtulan. Guna matay si Abdul Muttalib, ya nakatuganul lun na si Abu Talib, antu menem ba su ama ni Ali, karramallahu wajhah, a si Abu Talib, na antu menem ba su suled i Abdullah, antu ba su ama ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilay nu ba ka manga pia ged i ngani. Ugaid aden sia i bagidsa ku. Tempe nani babay anan a pendansa. Tamtaks. Entain i ina nu Rasulullah? Nia pun antu i kambitiala na di nu den kasumpatan. Alhamdulillah. Ya nakaengaga si Tamansak. Subhanallah. Ya pakaengag saguna, maemu pakaengag na ya langu-langu na da katagan nin. Su aden katagan nin na di pakaengag. Entain i ina ni Yusuf alaihi salam? Na. Ay, manga mama, ngin i mimbuat kanu akara? Kalidu sa ginawa. Na isa kantor. Kagina nia na ipabagayun ku bu sa kanu ngin i taman a kababa na sabut tau sa kanu agama tau. Ka di ku sa maitu, he, seka paidu i sabut nengka, hoy. Ugaid a kabagidsa bu ba nia, katawan nin entain i paidu i sabut. Na nia mapia baguman. Kena mawag a taw i limban, ya mawag a taw i limban na di mataw magumbaya. Maendu a tudtulan na tinemuganul sekanin sa kambing. Ilay nu pan ka kambing. Apia endaw miga su kambing na lu bun ba miga su Rasulullah. Taman sa tig i bapa nin a si Abu Talib, "Muhammad, uli ka, sia ka iga, di ka bagigan i kambing ka anan." Ya nadtalu ni Muhammad, tig nin, "Bapa, inisalig sa laki i kambing anan. U aden manggula na kambing anan, bagu buten a alimaw saki pan muna i mabinasa. Bagu binasan u alimaw su manga kambing." Ngin i maana nin? Manaut pon su Rasulullah na inilen den sa mapia i leader. Mapia i leadership nin. Ka dikena ya nin bu matuganul i taw, apia su kambing a binatang, sabap sa inisalig sekanin, ya nin pan temu i sekanin pan i mabinasa bagu mabinasa su pedtuganul nin. Gemakaw su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mana pebarid i kambing. Ka da den mun keman, manibay sa keman, ka da keman kanu manga kambing, ya tabia order u Rasulullah. Ini kadisiplina ina. Gemakaw su Rasulullah, aden kasagadan a manga pegken, di keman su manga kambing. Ngin i maana nin? Amaingka mapia besen su leader, ya nengka pan di madisiplina su manga taw, apia su binatang na gadisiplina. Ugaid na amaingka da katagan a leader, ya nengka paggadisiplina i pegkaman ka apia seka leader da bun disiplina nin. Ginawa nu kapinasya ku nu. Gemayap su Rasul sallallahu alaihi wasallam, manaun sa taligkuran nin i 1300 a kambing. Apia endaw bawang, pedtatanggunut. Makatun su Nabi sa pegken a kambing, di mamagagawa. Iupetan nu Rasulullah, ya bu endaw i kayapen nu Rasulullah ku manga kambing na entu bu ba i belu. Saguna i betad nengka i pegken sa nia, na magagawa i kambing a. Enduken mambu? Ya pan di ba magagawa i kambing, apia manga taw bu a, ibetad nengka i suple sa nia, ya langun nia na magagawa. Apia su laki kanu, su kanu laki. Pakalidu sa ginawa. Pakaiganan ta menem a tudtul. Ka guna menem makagus su umul nin sa 25 lagun den i umul nin. Ka manga pantek, manga pantek bu i kapembitiala tanu. Ya tanu pegkuan na endaw i aden makua tanu lun a makagapia. Sa timpu tanu saguna. Ka ya langun na history ku Nabi a kakuan tanu sa makagapia. Guna sekanin penggalebek lu kanu babay a si Khadijah bintu Khuwailid. A nia ba si Khadijah na binedtuan sa Khadijatul Kubra. Ngintu ka binedtuan sa Khadijatul Kubra? Kagina pinakamanisan a babay, pinakakawasa a babay, pinakamatuanged a babay, pinakakawasa a babay. Khadijatul Kubra. Katawan nu ngin i taman a kakanisan ni Khadijah, na kadua den na kagaluma di pegkupas su kanisan. Kena mana saguna a babay tabia bu. Bagaples a langun tanu. Si Khadijah, pinakamanisan samba sa Makkah. Si Khadijah, pinakamatuanged a babay. Si Khadijah, pinakakawasa a babay. Ka ya nu kalangi lun i kakawasa ni Khadijah, amaingka bilangen ni Maisarah su kulta nin na di kagaga pembilang sa kagabian. Subla, subla su kakawasa. Saguna aden kulta nin na pembilang a bagena. Kagina mambu mena na nia bagutang. Na di mataw mayar. Katawan nu ngin i nanggula? Bagamung den su Rasulullah, minaples a galebekan lu kani Khadijah. Na ya pidtalu ni Khadijah, tig i Maisarah, edsipati ka bu a si Muhammad. Kagina entu a pena na bagaples da manga kertas. Mana ka bagaples saguna aden biodata. Pidsan bu apia biodata subla i kalebut nin. Su Rasulullah minaplay i bangingidsa entain si Muhammad. Na ya nadtalu, maya namba a mama si Muhammad a ya nin ngala kaped na Amin. Ngin i pidtalu a Amin? Kasaligan. Na ngin i pidtalu? Maisarah, tig i Khadijah, ndagang kanu nama kani Muhammad, ugaid na edsipati ka. Guna silan pendagang, pakaiganan ta na tudtul na nakauma, nakambalingan den silan. Tig u Khadijah, Maisarah, ngin i nasipat nengka tig nin sa kani Muhammad? Tig nin, Khadijah, madakel i nailay ku ki Muhammad a di magaga na kaped a mama. Ka isa tig nin a nailay ku lun, na di tig nin kayawan, ka apia endaw tig nin pebpawang si Muhammad na pebpayungan sekanin na gabun. Nakadtatawa sa nakanggemenggemen su Khadijah. Tig nin, ngin i ikadua? Belalakaw kami tig nin, Khadijah, aden tig nin manga lawas sa ig a lagunan den i kinailat nin. Guna tig nin bagukit si Muhammad a enduken ka sinemeput su manga anu geteren tig nin minilat. Pakanggemenggemen bun su Khadijah. Tig nin, ngin pan i kaped? Khadijah, di den magaga na kaped a mama. Manga kayu tig nin na minggupas den ka nauget den minatay. Guna bagukit si Muhammad tig nin na minetu tig nin su manga panga nin. Tig nin, ngin pan i ped, Maisarah? Kagina pembuatan den a lilini su Khadijah. Na ngin i nadtalu? Ya ku tig nin nagaipan, Khadijah, guna ka ipembaba na su senang na luwi na ya ustu na sia su gabun, sia su alung-alung ku taliguran ni Muhammad. Na ya ku kagaipan na endaw tig nin pebpawang, endaw bagebun tig nin su senang na lu ba pebpawang su alung-alung ni Muhammad. Pedsulang tig nin sa senang. Na tig nin, ngin pan? Guna tig nin baguli, Khadijah, guna pedsilung si Muhammad, sapun a kayu i sinilungan nin. Aden walu kataw manga ulama a manga matua Nakaengag sa Zabur, Taurat, Injil, guna silan makauma, na niyan si Muhammad a pedsinung, mibun silan, ka ya niyan nadtalu, Allahu Akbar, saben-sabenal da pakasinung sa namba a kayu, ya tabia pembaluy ren a nabi. Da makatigkel si Khadijah na kapalaguy lu kanu bapa nin a ulama a si Naufal. Tig u Naufal, ngintu Khadijah? Tig nin, bapa, aden tudtulan ni Maisarah makipantag ki Muhammad. Guna ba nudtulan nu Khadijah, na ya nadtalu ni Naufal, Khadijah, amaingka benal i namba a tudtulan ni Maisarah na dikena mawatan sa si Muhammad den i nabi. Minuli su Khadijah sa di gawan na gemen nanggu pia na ginawa. Taman sa ya nin nadtalu ki Maisarah, Maisarah, dalu ka ki Muhammad i bagumanan ku i suweldu nin. Dalu ka kani Muhammad i bagenggan ku sekanin sa bonus. Katawan nengka? Ya pinggula ni Khadijah guna makauma sa walay, na di den bager makatulug. Ka ya nin bu malugud a si Muhammad. Taman sa di den gaid makakan. Taman sa linemu tar ka sinemban ba sa Baitallah aden manga babay a alalay nin. Kagina bay. Aden nakauma a mama a belaguy, sa ya pidtalu na mama a ibanguli, ibelalis nin den. Tig nin, ngin den a kasuwerte na babay i magkaluma nu Nabi ka saguna mimbuat su tanda nu Nabi. Kinemua sa watu su alalay ni Khadijah ka pinamante su mama. May, hey, di ka ba nalebak i kasangulan na bay anan. Tinamindeg si Khadijah, sa tig nin, di nu ba maentaya. Ka u pendebut, sekanin bu i pendusa. Amay menem tig nin ka benal i pedtalun nin, nan den ba i pinakamasuwerte a babay na entayn i magkaluma nu Nabi. Enu ba i kapia nin na? Saguna da aku banginam sa aden pan Nabi ka da den. Ugaid ya menem nadtalu nu Nabi na al-ulama'u warasatul anbiya. Su manga ulama menem i nakawaris ku manga nabi. Na aden pan menem matuntaw a manga ulama. Na katawan nu, da makatigkel su Khadijah na ya nin pinggula tinamawap sekanin. Katawan nu i kapedtawap i Khadijah bantu? Ya nin pedtawap na baguliang sekanin. Sa ya nin bu ipedtawap sa Baitallah. Ya Allah, amaingka Nabi si Muhammad na di aku nengka mimatay, ya tabia ipagkaluma nengka sa laki. Ngin den a kapia? Pedtawap, tu ba i dua nin. Ya Allah, amaingka Nabi si Muhammad na di aku nengka mimatay, ya tabia ipagkaluma nengka sa laki. Ya nin maana, entain san sa lekanu i da pun kaluma nin, mapakay nia ba Ramadan na endua ka. Ya Allah, enggay aku nengka sa magkaluma ku, antu ba i makagkapia sa laki sa dunia sampay sa akhirat. Ugaid katawan nu i kandua sia ba, pedtaliman nu Allah. Aden isa a imam a midtalu, sa upama bu tig antu a imam, su magatus a dua ku kanu timpu na Ramadan ka pedtaliman nu Allah, pamilin ku lu ba endaw i malengkas i katalima nu Allah. Ka amaingka katawan ku a ya malengkas a katalima nu Allah na su dua ku a ika-1, udi na su dua ku a ika-30, na da den tig nin pagan-paganayan na indua ku santu ba a dua ku, ya tabia, patidtu ka ya Allah su manga taw a manga kamal, kagina amaingka makatidtu su kamal, makatidtu su pegkamalan, ugaid na amaingka di makatidtu su kamal, aden antu na embutang-butang su manga taw a pegkamalan. Ya nin maana mapakay indua tanu, ya Allah, gomar ni kabamagagawa nia. Patabang ka endaw i mauma sa sawat-sawat. Kena mauma sa sawat-sawat i kategkaw nin. Ka nia man taman i kapasang election ka apia manga tarpaulin a nia pegkikisaya tau ren. Udi bun ka da aku makareket i laki. Kena antu kalinguan nu pun kemisi. Na katawan nengka, guna makapasad a temawap su Khadijah, minuli lu sa walay, da nin katilapan i nakatulug sekanin. Guna makatulug, lugat endu gutem. Sakali na kagedam na pedsebang su senang. Ya nin kinageram na kayalis sa nakauliang sekanin. Nalalaguy mamagayat lu kani Naufal, lu kanu bapa nin. Tig i Naufal, wata ku a Khadijah, ngin angka baguliang ka? Tig nin, bapa, pidtaginep ku kagina magabi. Basi tig nin targium ka pan a. Ka basi tig nin mebped matutung su kakawasan ku. Ka pidtaginep ku tig nin kagina magabi. Nauyug tig nin su senang na yu nauyug kanu yudep u walay ku. Da den tig nin gailay ku kanu manga kakawasan ku ka naipeng aku na entu ba tig nin a senang. Da pon mapasad u Khadijah mamanudtul, nakatindeg si Naufal. Allahu Akbar. Wata ku a Khadijah, di ka matag matay, ya tabia kaiganan a Nabi i namba i yudep a walay nengka. Ilay nu i kapia nin a. Nakaped ba namba na pamadtug a babay si Khadijah. Saguna da gaid matun ka Khadijah. Kati matua gaid. Una bedtuan da menem sa Khadijah pembinasan kami si Degs. Uya na karupan-rupan. Su Muhammad, mapia gaid a ngala i Muhammad. Ka da den pinadtayan nu Allah sa dunya ya tabia si Muhammad. Taman sa ya kinapadtayan nu Allah, wa rafa'na laka zikrak. Inipulu nami i badtugan sa leka Muhammad. Ngin taman a kinapulu sa badtugan ki Muhammad? Uman mayabit su Allah, mayabit si Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na ilay nu a. Pila timan i ngala nu Allahu Ta'ala? Mapakay bun guna na intinay na isiu punggu siutur. Pila i umul i Muhammad? 63, 63. Gamit i calculator. 99 a ngala nu Allah times 63, entu ba i umul i Muhammad. Dayaw nu ku ba ka di aku miseg taman a di nu kansegan. Ka saguna da aku bagidsa, saki bagidsa. 99 times 63. 6,237. Subhanallah. Enduken, 99 a ngala nu Allah, 63 na umul i Muhammad, 6,237, ngin i maana nin? Su Allah minenggay sa Qur'an lu kanu mama a 63 lagun i umul nin, mana si Muhammad, a ya kadakel a ayat nin 6,237. Ilay nu ba, namba i ayat a Qur'an, 6,237. Ilay nu paman. 99 a ngala nu Allah. Minenggay sekanin sa Qur'an lu kanu, a ya nin umul na 63, a ngin i kadakel a ayat nin 6,237. Subhanallah. Ya i mana da ku payawan ka sa Qur'an. Ilay nu i kapia na Qur'an, a niya ba i natanggit i Muhammad. Batia nu i Qur'an. Ya nengka paganay mabatia ayat a bismillah. Bismillah. Ilay ka menem i kulimpusan a Qur'an. Ka ya nengka menem makulimpusan a mabatia sa Suratun Nas, na Nas. Minal jinnati wan nas. Nan i last a Qur'an. Ika-114 a surah. Nas. Ya paganayan na ayat, bismillah. Ya kulimpusan a ayat, Nas. Ngin i maana na Nas? Manga taw. Ngin i maana na bismillah? Ngala nu Allah. Ngin i maana nin? Su Qur'an, risalatun minallahi ilan nas. Su Qur'an, sulat a lupun sa Allah lu pakatumpak kanu madakel. A madakel sa lekita di pembatian i sulat. Ya pamalia pa kung sa lekita kanan sa station. Pangeni sa advice sa utang. Na ilay nu ba. Qur'an. Niya ba i kapia na, pajagiten tanu i Qur'an enggu umul Rasulullah. Niya na pinaka-powerful a surah sa Qur'an. Kagina Qur'an na 114 ka surah. Fatihah, Baqarah, Ali Imran, Nisa, taman sa Qul A'udzu Birabbin Nas. Ya pinaka-powerful a surah na Fatihah. Katawan nu i taman a ka-powerful a Fatihah, sambayang aku Allahu Akbar. Di ku batian su Fatihah. Ya ku batian u magaga ku na 113 ka surah. Di ku iamung su Suratul Fatihah. Apia never nengka pan matay sa ka-Qur'an, da nengka iamung i Fatiha, di taliman nu Allahu Ta'ala su sambayang. Ugaid na edsambayang ka, Fatiha i pembatian nengka, apia da sakeb nin, insya Allah, sabap sa Fatiha i binatia nengka, taliman nu Allahu Ta'ala su sambayang. Enduken? Li'annal Fatihata ummul kitab. Kagina su Fatiha ina na Qur'an. Panun antu, ustadz, i kinadtayu sa ina na Qur'an? Endaw i kabatia nengka ihdinas siratal mustaqim? Ngin i maana na namba? Tutu kami, ya Allah, kanu lalan a matidtu. Ngin a lalan a matidtu? Qur'an. Wa anna hadza sirati mustaqima. Nan den i lalan a matidtu, Qur'an. Na ilay nu ku ba. Ikapira a ayat i ihdinas siratal mustaqim? Bangeni ka sa tutun ka sa tutun na Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ikaisa a ayat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kadua, Arrahmanirrahim. Katelu, Maliki yaumiddin. Kapat, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikalima, ihdinas siratal mustaqim. Ikanem. Ikanem ka ayat. Upakasulat tu bu, bilang ku pila timan i hurup nin menem. Kena kuan ka den i ayat antu ikanem, pila timan i hurup nin. Ya nin hurup, bilang u, ikaisa alif, ha, dal, nun, alif. Alif, lam, sa, ra, alif, ta, alif, lam, mim, sin, ta, kaf, ya, mim. 19. Gamit ku ba menem i calculator. 6 times 19. 6, a namba su ayat, times sa 19, 114. Subhanallah. Bangeni ka sa tutul u, ihdinas siratal mustaqim. Tutu kami, nan su Qur'an. 6 a ayat times 19, antu su hurup? 114. Ngin i karakel a surah na Qur'an? 114. Kapakay sa kapedtalu, ihdinas siratal mustaqim, na kuan nengka tanan su Qur'an. Ugaid umengka bangayahin, ihdina. Guna makaliu ribun, di ka pedtalu ihdina. Ugaid tig nengka hindi na. Na ay, jamu di ka bu gatutu. Ka ilay nu ba i mapasang a benal saguna i kapendakwa, enduken, pedtutu ka pedtutu kami, ya bun katatapan matag pakikineg a di nin pagunutan sa galebekan. Dayu nami, hay, dendung ku pan manga babay. Dendung mambu, gagayunan nia pan ba. Na magantu a rembung una sia ba sa kanu ri dendung. Pakayugat kaw. Na kagina ka maitu tanurinu. Ya den pinakamapia a taw, pamakuti ka i kinauma na Ramadan, ka di tau gasiguradu entain salkitanu, nia bu ba i mauli a magaw sa umur nin. Mapangeni ku salkanu, endaw i kaselepas na, endua tanu sa Allah bagu ka pembuka, kagina su dua nu taw taman a di pan makabuka, pedtaliman nu Allah. Sa ya tanu indua, ya Allah, patidtu ka pan su manga kamal ami, ka apia sekitanu, na gayagit tanu sabap kanu di nian kapamagayun. Kagina ka maitu na magangguna sa amay makauma su Lailatul Qadr. Katawan nengka i Lailatul Qadr na katelu bun a yabit sa Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Na katelu bu linabit su Lailatul Qadr san sa Qur'an. Ngintu ka nakatelu? Tu ba su nadtalu nu manga ulama, kagina telu, nakatelu bun a yabit gansal, lu nu pagayani sa ika-1, ika-21, 23, lu kanu nasama a 10 timan bu, lu ka ayani kanu manga gansal. Ngintu ka pagayanan? Mailay? Di mailay. Ugaid a ya nengka nan kapagayan na kagina bangeni ka sa ampun sa Allah. Aden sia ba manga taw matag bangeni sa ampun na di taliman nu Allahu Ta'ala. Tentu ba. Ikaisa na shirku billah, su manga taw sinakutu nian su Allah. Shirk. Saguna da den gaid shirk ka shirk. Ha? Sakutu. Aden antu, aden san manga babay, manga butulu. Ay, pedsia sa kilay. Idtu ku den ba namba ka da katagan nin. Ka di mainam pakapalin sa buntal. Di pakapalin i nan sa buntal. Ka u pakapalin bu sa buntal, saki den i paganay tumebus ka endu di aku pagkakila. Shirk, aden antu a mapapagamat. Aden antu a pakaluy sa watu sa tabira na bagidtug sa kulta. Ay, ibaga, ipaharam da man. Ngin masen i haram, bagidtug aku sa kulta. U bagenggay ka di ka bagidtug, idau nengka den mun. Uway ra saguna high-tech ra. Kena kapila gay nia pedjaga gay na traffic kay. Ka kena den kulta i inidtug ka bangkay. Isa ka pait a pamenem i nia. Ngin i ikadua a di pedtaliman nu Allahu Ta'ala i puasa nin? Aqqul walidain, su manga wata bagatu kanu dua a lukes. Manga taw a bagatu sa dua a lukes. Kena ya kabagatu sa lukes i tugiangen ku, betayn ku, di. Kapagakal nengka bu sa kanu lukes nengka sa mawag i ibagakal nengka makambuat ka sa gay a mauli, lu ka makasimbul ku manga taw a bagatu kanu dua a lukes. Ngin i ikatelu? An yahjura akhahu fawqa salasa layal. Nakagaus sa telu ka magabi di nian den kabagayun kanu idsa i kamuslimin. Subhanallah. Marakel den saguna i manga taw a di matalima i puasa nin. Kagina sabap sa kapamagagawa sa kamal. Aden antu a katika na isa papegkaya su kaped nin. Aden antu a katika nin pedtatabuan nin su kaped nin. Subhanallah. Pedtatabuan nengka, mapia pan u pakapangeni ka sa ampun salkanin. Panun u minatay ka sa da ka makapangeni sa ampun? Di masupama i kapangetuk nin sa leka kapegkauma tanu lu sa hadapan sa Allah. Kalidu sa ginawa. Na nia man mapia sia na di tanu den man ndirimbulan. Di tanu ndirimbulan, duken? Pedtatawan tanu na kontra na agama Islam. Ka apia nia u ba ka pembuto nia, apia saki pakegit. Guna ku nia na pabensia ka pa ustad. Ngintu ba? Entain i pembuto sa ki kuana na kapir? Tig ku uway. Minuway ku den. Kagina di a paki kay matayan aku nian u ba. Na guna ku makay pinangayan aku na saka pasiano pansisagir. Tig ku ngintu ba datu? Ya ku bu man kapembuto sa ki kuana na enggulan nin su pinggula ni ama nin. Ay na da den mun makasapal sa lekitanu sa di kapenggula nengka manga pagali ku a Bangsamoro. Ngin i kapagian ku nu ustad? Ana tig ku okay. Mun ba. Ka apia sa pangku na di ku magaga. Ka ba? Lemu aku menem i isa sakataw. Ustad, ngin i kapagian ka sa laki a tindeg? Ngin namba? Ati ya ku den pegkuanan si kuana kagina ya na kagapia nia Muslim. Tig ku maun ba. Na di ka den pendawaya, enduken, ya tanu mapaluli na kapamagukag. Ugaid na padari ka den. Ya importante na makakeggang ka salkanian. Ngin a buntal a taw, di ta papeggamalen, ka entu den ba mataliman nian sa di nian pedtaliman na endu i kiug ian. Ka ya nu kaangun i kabagel intu a kabamagayun saguna, apia nia ba i manga kolor. Subla, subla. Tu ba saki da aku makamaliga. Karena tu isiu na ku menem. Tig. Ya ku menem bangga i biru. Oh, si kuana menem. Allahu Akbar. Ya ku mambangga i maputi, maitu bun ba. Ya ku mambangga i kasumba, maitu bun ba. Subhanallah. Pagali nami a manga Muslim. Aden a nia na sampetan na saguna a pedu a may BARMM. BARMM, dayung ku salkanu, matulang si Haji Murad, ka di man itagak i Ustad Salamat i namba i maumbal a leader tanu, u di kena na ilaya nin sa katulang, ugaid si Haji Murad, enggu su manga kaped nin pan san a matulang, matulang, ugaid na di sian pakagaga, enduken, gaumbal saguna i di kabamagayun, sabap salkitanu a pegkamalan nian. Manga tulang den i manga taw. Ugaid na ngin a kapegkasilay intu a kabamagayun? Sabap sa ya bun a nia da disiplina nin na manga taw pagunutun. Na ngin i resulta, gabinasa tanu sian, sabap bu sa kanu bitiala tanu a maledsik a manga bitiala, ibagidtug tanu kanu kaped tanu, umana bu ka aden akal nengka, di man usu a edtalu ka sa mamba, ya pan mauli, endua ka sa Allah, ya Allah, papamagayun ka su manga leader ami, kagina sekami i gabiktima. Di matalima na akal ku mesi kagi murad na dikena matuang. Di isambi ni Ustadz Salamat inan u dikena matuang. Ustadz, kapedtalu nengka inan. Pedtalun ku kagina dikena kapedtalu. Saki i pedtalun. Nia ba i kapamagukag taw a. Ka sia na manga taw manga matuang. Ya kakalang niun aren san satiman a nailay ku. Ini-post i Sir Sami. Aren ustadz a midtalu-talu. Hati nia ba na mapia kapakadtabang sa kanu nia, nia, nia. Marakel i minidtug lun. I si Ustadz Jubli, i si Ustadz Patru. Guna bagenggay sa bitiala si Sir Sami gambar, ya nin pidtalu, tabi ampun bu tig nin ka aren antu migkulang sa bitiala ni Ustadz antu, sa langun a bitiala, ilay nu aren migkulang sa bitiala ni Ustadz, da nin idtugi sa seka Ustadz a murtad, seka nakakua sa kulta, ya bun bangidtug sa bitiala, manga untang a nia bagunut sa kanu nia ba. Apia saki a bente nian. Baba. Nia ba i kapegkayaw na isyu nia sabap bun sa lekitanu. Ya ustu sa lekitanu, ndua tanu sa Allah. Ya Allah, papamagayun ka su manga leader ami. Enduken, amengka ya den di mamagayun su manga leader tanu, da gabiktima nian nia tabia sekitanu a marakel a taw. Ka ilay nu upama ka saki. Aren antu a bobal na ura. Bangarap run maitu ka libre, da bayar. Na ilay nu ka aren antu, ulian mayur bu, pakababanta bun da. Mauma sia sa intu, maimbet a bu na intu kapagitung. O di tarisan sa mayura, sia tu sa kapitan. Pakanut nda, pakanut nda. Upama ka mia ba saki makapitan, na aren antu a manga escort ku. Hey, kamu. Ilay ka i escort nengka, disiplina ka sa mapia. Enduken, marakel gaid i apan masandag i bag-escort ku bag-escortan. Gabinasa su bag-escortan sabap sa untang a anan a escort. Ka ba? Madtalu ka maya, bagataken ka. O, enduken penggulanan ka? O, penggulanan ka seka i pedtalun ku. Ugaid u kena nengka penggulanan, dikena seka i pedtalun ku. Na ya mapia benal a leader na mana su leader u Nabi. Katawan ka su leader u Nabi? Ilay nu a. Guna ba nutuk si Umar, basta binetay bengawan a. Da pun makapag-Islam si Umar, saguna marakel benal i Umar mambu. Ngaya, mapia benal i nga Umar. Guna pedsinga ni Hamzah, ya nin nailay datu si Umar, binindas nin su pedang nin. Tig u Rasulullah, Hamzah, ngin namba? Tig nin si Umar, Rasulullah, buyurep. Amen tig nin ka murep sa maya ka timbasen ka nin na timbasen ku bu mambu tig nin sekanin. Ilay nu i kapia nin. Bali nakatindeg su manga sahabat u Nabi, nanggu si Abu Bakar, uman i isa minindas sa pedang. Ka maya Rasulullah, sia ka sa talingkuran ami a, ka endaw i kabukat ami sa ki Umar ka ya nin kuan i pedtimbasen ka nin na timbasen ami. Guna mailay nu Rasulullah i critical, tig nin Abu Bakar, Hamzah, sia ku sa talingkuran ku a ka saki manguna nan. Ngin i maana nin, u critical, seka i pangunanan a leader. Amengka mapia, seka i datangguli. Ya kapauna su pagagamaan. Saguna problema, ka u critical, ya pakauna bipat. Ini benal-benal. Bredyo bu i nan i. Enduken? Di gagaga, sir. Enduken? Aren manga sinapang. Tawagi nu i pulis a. Nakauma menem i pulis a puwangwang. Remedyo. Enduken, sir? Pakatimbaka ka sa maya. Enduken, ngin namba pinggula nian a? Nanegkaw. Ngin i pinanegkaw? Kalabaw. Pila i kalabaw ba na tinegkaw? Masela den i alaga nin na 50,000. Ha, panero nan ka bilanggu i matayan. Bagorder anan nanggu entu i baneren a problema. Baneren na 50,000 bu i tinegkaw nin. Bagorder anan na milyun i tinegkaw nin.